Саха оҕуһун мииннэҕинэ ырыаһыт, оһоҕун иннигэр олордоҕуна бөлүһүөк. Былыргы дьыллар быралыйар быыстарыгар урукку дьыллар улаҕалаах уорҕаларыгар устар ууну сомоҕолуур, уус тыллаах олоҥхоһуттар үс түүннээх күнү быһа олох иннигэр оллоонноон олорон олоҥхолууллара эбитэ үһү. Ол кэмтэн ыла көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн уос номоҕо оҥостон бу баччаҕа дылы тиийэн кэллэҕэ. Бүгүн биһиги сэрии кэмин оҕото, РСФСР үтүөлээх механизатора, Саха сирин биир бастыҥ олоҥхоһутун Аркадий Михайлович туһунан кини тус олоҕун, айар үлэтин олоҥхоҕо хайдах киирбитин туһунан билиэхпит, көрүөхпүт. Аркадий Михайлович бэйэтэ этэринии тыраахтыр көлөтүгэр олордум да, сахалыы төрүт матыып бэйэтэ көтөн кэлэр. Онуоха оҕо сылдьан биир дойдулааҕа улуу олоҥхоһут Николай Иванович Степанов-Ноорой тылын-өһүн, ырыатын-тойугун истибитэ-көрбүтэ төрүөт буолуон сөп. Бүтэй нэһилиэгин Мөҥүрүөн сиригэр Манчаары Баһылай төрөөбүт Арыылаах алааһыгар оонньообут Одо булгунньаҕын икки ардыгар Хара Оттоох диэн алааска Аркадий Михайлович эһэтэ Нуучча Миитэрэйэ, ону тэҥэ Маайа эмээхсин диэннэр биэс уолу, үс кыыһы төрөтөннөр онно улаатыннаран олорбуттара. Онтон саамай кыра кыыстара Аркадий Михайлович ийэтэ Татыйаас диэнтэн төрөөбүтэ. Төрөөбүт аҕам Уоһукуп Павел Бөтүрүөбүс диэн бу Майаҕа бастакы милиция тэриллиитигэр онно үлэлии сылдьан Кэргэннээх эбит, ол кэргэниттэн арахсан баран ол мин ийэбин булан онно онно кэргэн ылан ол миигин айан кэбиспит. Уонна холкуостар холбоһууларын саҕана Догдоох нэһилиэгэр Барыһыылап ааты холкуоһу тэрийэннэр онно холкуос председателинэн үлэлии сылдьан улахан тутуулары ыыта сылдьан онно тымныйан ыалдьан эмискэ өлөн ааҕан мин аҕабын өйдөөбөппүн иккилээхпэр өлбүт эбит ити үөдэн өйдөөбөппүн ол өлбүтүн кэнниттэн ийэм кэнники удурдоҕо киһитигэр тракторист Акаров Михаил Михайлович диэҥҥэ кэргэн таххыбыта онно кэлэригэр ол аҕам аатын уонна араспаанньатын уларытан Хахаарап Аркадий Михайлович диэн буола сылдьабын. Төрөөбүппүнэн буола Уоһукап Аркадий Павлович диэн буолуом этэ буолла. 1935 сыллаахха олунньу 26 күнүгэр төрөөбүппүн. Ол кыра эрдэхпинэ ийэм отто ол пиэрмэҕэ үс собуоту үлэлии сылдьан сылдьыбыт отто ол онно Олох балаҕан дьиэҕэ олордохпут буолуо, онно усулуобуйа ыарахан буоллаҕа буолуо, ону кыра эрдэхпинэ ыарыһах, мөкү аккараҥ оҕо этим. Ону эбэлээх буоламмын эбэм көрөн истэн уонна тоҕо ийэм ол эргэ барарыгар баран кэлэн эбэбэр олорбут буолуохтаахпын, ол хойукка өйдүүрбэр дылы эбэбэр олорор этим. Уонна ол кэнники киирбитим. Ол эбэм эмтээн-томтоон киһи хара гынан ото бу отунан-маһынан аһатан киһи хара гынан ото бу баччаҕа кэллэҕим дии. Бөкөө киирэммин онно дьэ Алааска оҕотоон сылдьыбыт оҕо онно киирэммин соһуйаммын оҕо киһи сүөбэҕэ элбэх туох даҕаны ол сыантыр буолан онно бары түмсэн эрэллэр этэ уонна онно оҕолору үтүктэммэ батыһан онно ыытымаары оонньото ыытымаары гыналлар этэ бу ыарыһаххын ыарыһах оҕону мэлээ онно-манна илдьимэн диэннэр ону оҕо-оҕо буолла оҕолору батыһаммын онно буһан-хатан улаатан кыра эрдэхпиттэн оттон үлэҕэ үөрэнэн мин үлэм диэн оттон кырабыттан сиппиир туора күрдьээх сүгэ эрбии Хотуур, от охсор хотуур, кыраабыл, атырдьах, кыдама олору баһылаан ону ону үлэһит буолбутум. Оччотооҕу сэрии кэмин ыарахан аас-туор олоҕор улаатан эрэр оҕолор кыра эрдэхтэриттэн ыарахан үлэттэн толлубакка үлэлииллэрэ. Ол тэҥинэн Аркадий Михайлович уу нулдьаҕай сааһыттан окко-маска улахан дьоннуун тэҥҥэ сылдьыһан үлэҕэ уһуйуллубута. Бэйэтин сааһыгар дуоспуруннаах, этиргэн, кыайыгас, хотугас оҕо буолан улаатан, ситэн испитэ. 1948 сыллаахха Догдоҥо начальнай оскуолатын бүтэрэн, Майа орто оскуолатыгар үөрэммитэ. Үөрэнэр кыаҕа суох буолан, абаҕата Осипов Иван Николаевич Орто Бүлүүгэ илдьэ баран, Хампа орто оскуолатын 1956 сыллаахха бүтэрэн, холкуоһугар кэлэн хара үлэҕэ үлэлээбитэ. 1957 1960 сыллардаахха Сэбиэскэй Армия кэккэтигэр ытык иэһин толорон кэлэн, бастаан биригэдьииринэн, ол кэннэ 1962 сыллаахха тырахтарыыстар куустарын бүтэрэн, пенсияҕа тахсыар диэри холкуоска, сопхуоска механизаторынан тахсыылаахтык үлэлээбитэ. Хаамайыттан саллыбыт үлэм диэн это бу Мас эрбээһинэ диэн баар этэ, газ генератор тыраахтарга 5 сантиметрдаах квадрат мас оҥорон биэриэхтээххин, ол уотунан бар маһынан барар этэ. Ону күнү быһа биир бэримэнини күнү быһа эрбиигин биэстии сантиметр быһа. Онто аһыллыбытым уонна хаама аһыллыбытым диэн оҕус сиэтиитэ эбит дьэ. Ол окко оҕус сиэтэр иһин сөп Сир, сир паардааһыныгар икки паара оҕуһу сиэтэргэ дьэ хаамай дьэ онно, онно аһаллыбытым. Туох да бугус мунна кытаанаҕын, аны хааман биэрбэттэрин, аны таһыйдахтарын муостары иилээри гыналлар. Дьэ ону биир, биир сай саас онно паарга сылдьыбытым. Онтон ол дьэ Тырахтарыыс буолан бараммын бу тыраахтары сөбүлээммин үйэм тухары үлэлээн оттон үрдүк ситиһиилэрдээхпин, көрдөрүүлэрдээхпин. Сир хорутуута диэн ол оҕус сиэтиитин курдук буолуо да уунаҕа гөрүүсэйин хаппараапкалаа көрө иһит даҕаны таата олорор олоро ыллыы-ыллыы таах үлэлиир эрэ буоллаҕым. Онтон ол сылдьаммын 15 сыл устата ыччат комсомольскай звенотун салайан манна эмиэ өрөспүүбүлүкэҕэ оройуоҥҥа бастаан эмиэ наставник аатын биэрбиттэрэ. Аркадий Михайлович үлэлээбитин тухары араас сорудахтары, былааннары аһары толорор иһин дьулуспута. Общественнай үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттан, өр сылларга нэһилиэк сэбиэтигэр үс төгүл оройуон сэбиэтигэр депутатынан талыллан үлэлээбитэ. 15 сыл ыччат комсомольскай от звенотун салайан оройуоҥҥа, республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьыбыта. Ол түмүгэр элбэх хайҕабыллары, бэлиэлэри ылбыта. Аркадий Михайлович кыра сылдьан Николай Иванович Степанов-Ноорой олоҥхолуурун, ыллыырын-туойарын истэн, сыыйа-баайа ыллаан-туойан холонор буолбут. Кини бэйэтэ кэпсииринэн сыһыыга, хонууга от оҕустара, бааһына тартара, от-мас тиэйэ сылдьан айылҕа кэрэ көстүүлэрин сөҕөн, дуоһуйан, кыралаан ыллыыр, хоһуйар эбит. Онтон бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран, олоҥхоҕо ылларан үгэс буолбут культура уонна спорт эстафетатыгар кыттан туойар, ыллыыр, олоҥхону толорор, алгыыр идэлэммит. Кини туойарын иһиттэхтэринэ учуонайдар, этнографтар, чинчийээччилэр нооройдуу туойар, ыллыыр, олоҥхолуур, тутулубу кини илдьэ сылдьар диэн этэллэр. Оо, сылдьан манна олордохпуна ити то олоҥхобутун олоччу хаабан кэбиспиттэрэ. Николай Иванович Степанов диэн мин кэлэрбэр 1939 сыллаахха драм кружок тэрийэн Бөкөҕө туруорар этэ. Ону биһиги кыра сылдьан көрөр этибит. Кини ырыатын ол кыра эрдэхпиттэн истэрим. Истэрим ол гынан баран олох саамай ыллааба оҕолортон туохха да кыттыбаттара, кыттыбаттара, ыллаабаттара мин этим. Оччоттон ыллыыр оҕолор бааллар этэ, мин саастыылаах. Оттуктарым бары өлөн хааллылар. Онтон манна олордохпуна манна түөлбэ күрэхтэһиитэ буолбута. Онно буоллаҕа манна дьэ киирэн миигин ыллыыр тоҕо тыраахтарга сылдьан ымыйана тойуктуубун игиндибин ону маны уонна ити оҕолорун урууланан ырыа Ол Христофор Максимов ырыатын ыллыыбын. Ону ыллыгым буолбат да киирэн ыллаа диэн маны мөҕөн дьонум мөҕөн ити эмээххиним мөҕөн кыыһым мөҕөн киирэн онно ыллаатым кыратык. Ону билигин ити Арчы дьиэтигэр үлэлиир Борисов Михайлов Борис Николаевич истэн баран быһа хаайда олох бэйэни олоҥхолуохпут сөбүт ыллыыр эбиккин диэн дьэ уруйдаан улуу олоҥхо бэстибээлэ буолар онно киирэн кыттыахха диэн хаай да хаай буол мин аккаас бөҕө буоллаҕа дии ону буоллаҕына бэйэтэ дьэ олох эккирэтэ сылдьар туохтаах онно дьэ бэлэмнэнэ бэйэтэ олох тутан киллэрэн кытынныбыт. Ол онно кыттан бастакы сэрии бастакы туох быһыылаата, улахан олоҥхоһуттар суохтар быһыылаата. Мин ырыабын истэн бараннар олох дьэ соһуйан өлө сыстылар. Баһылай Баһылайабыс Илларионов ону жюри чилиэнэ этэ таах өрө ходьос гына түстэ. Онтон гран-при буолан аны аны туран ол Баһылай Баһылайабыс кэлэн дьэ бэйэни үчүгэйдик ыллыыр эбиккин олоҥхолоо диэн ээ мин сэттэ уоммун ааспыт киһи хантан олоҥхолуохпунуй олоҥхолообоппун диэн эмиэ аккаас онтон дьэ кыайан хотон манатаххын аны ол дьэ олоҥхо барыыһым буолла дьэ олоҥхо олоҥхоҕун үөрэ тыллыахпыт иһин диэн буолла дьэ аны туран олоҥхобут буола университекка киирэн хаалла Дьэ, дьэ бээ кырдьык ыллыахха үһү эбит диэн дьэ. Ону ити ЮНЕСКО аны туран ол Бориһым айдааран ол Сунтаарга бастакы олоҥхо ыһыаҕа буолта. Ол онно ити Анисия биһигини спортсменнары кытта ыытан кэбистэ. Бэйэтэ буол бэйэтэ буоллар туох төлөөбөтөхтөр буолла. Ол биһигини ол олоҥхоһуттар диэн ыыттахтара дьэ. Онно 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 баран баран хааллым. Ону буоллаары антах тиийбиппит кэннэ аны ол казначейдары Исаакап диэн баар этэ. Биһигини итимиит көрдөрүмээри гыммыта гыммыта уолаттарым ээ биһиэхэ уонна оҕолор кэлбэтэхтэр олор туохтара толуоннара баар диэн Онно аҕыйах спортсменнары кытта аҕыйах хоммуппут, онтон олоҥхоһуттары туһунан илдьэн олоппуттара. Оҕонньотторум уонна олоҥхом ассоциацията, бэйэм ассоциациям улахан республика ассоциацията өйөөннөр уонна оҕонньотторум, олоҥхоһут оҕонньотторум өйөөннөр дьэ бу баччаан да ыһырыттым, олоҥхо ыһыахтары барытыгар ыһырыттым. Быйыл да бара кыахтаах этим. Ону ити быйыл дьэ ыарыы, бу хамсык ыарыы туран ити илдьибатым. Ону ити билигин ити хааттаран олоробун буолла, хайдах гыныахпын. Ордук олоҥхоҕо кыттан кыһын элбэх ааттары, элбэх наҕараадалары ыламмын ити билигин дьон тэҥинэ сылдьабын. Онно кыаҕым баарына сылдьа сатыам этэ. Билигин Аркадий Михайлович биир дойдулааҕын Николай Иванович Степанов-Ноорой олоҥхотун толорооччу быһыытынан үрдүктүк сыаналанар. Кини баар буолан, Мэҥэ Хаҥалас олоҥхото өлбөт-сүппэт үйэлэннэ. Аркадий Михайлович таптаан талан ылбыт олоҕун аргыһынаан Полина Матвеевналыын сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн өйдөһөн, үйэ аҥара кэм бииргэ олорбуттарын туоһутунан, улууска ытык ыал үрдүк ааты ылан кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбит дьоллоохтор. Олоҥхоҕо хоһулларыныы түөрт бухатыыр уолаттарданан, биир мааны кыталык кыыстанан, бары дьоһун үлэһит, дьиэ кэргэн буолан сиэннэри, хос сиэннэри бэлэхтээн үөрүүлэрин үрдэтэллэр. Кэргэним эдьиийэ мин убайбар Баһылай Баһылай Павловичка кэргэн таххыбыта ол онно ол эдьиийэ биһиэхэ олоро сылдьыбыта. Ол онно эдьиийэ күүлэйдии таххар этэ. Ону баҕайы бастаан кып-кыра баҕайы кыра оҕо диибин ээ, һиччиэй диибин. Ону өһүргэнэр быһыылаах эбит. Онтуом аны кэнники буолла онтуом үлэһит улахан киһи эбит, уонна телефонистка эбит. Ону дьэ ол онтон билсэн ол хайынтан ылыта биһи билсэн. Это 60 сыллаахха 60, 61 сыллаах, 60 сыллаахха кэпсэтиибит буолар, 61 сыллаахха сыбаайбабыт буолар. Онон ыал буолан манна көһөн киирбит, манна түмүк киирбитим ол Онтон ылата бу манна бу 60 сыл устата бииргэ олорон оҕолонон-урууланан ону 62 сыллаахха бастакы оҕобут Андриан төрөөбүтэ, онтон ылата дьэ тапталбыт өссө күүһүрэн Олох иннибит диэки тардыһан истэхпит. Иккис 62 64 сыллаахха да иккис уол төрөөбүтэ. Оҕордук аны мин тугум туох этэ үс уол, үс кыыс диэн хакаастаах этим. Ону толоро сатаабыта. Үс уол кэлбитэ. Утуһуу Оттон төрдүһүнэн кыыс кэлбитэ. Онтон табыллыбата, онтон онтон бэсиһинэн уол кэлэ хаалла. Ытык кырдьаҕас Аркадий Михайлович сынньанары билбэккэ куруутун күүстээх үлэ үөһүгэр сылдьан, дьиэтигэр хонор хоноһо, сылдьар ыалдьыт кэриэтэ эбит буоллаҕына, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан дьиэҕэ-уокка оҕолорун, урууларын, олоҕун аргыһа Полина Матвеевна сылаас тапталларыгар угуттанар. Кыра эрдэҕиттэн айылҕа оҕото Аркадий Михайлович саха киһитин сиэринэн тыаҕа сылдьарын, бултуурун-алтыырын, оттуурун-мастыырын туохтааҕар да ордорор. Төһө да санныгар элбэх хаары түһэрэн уулларбытын иһин, күн баччаҕа диэри бэйэтин кыаҕынан, сүөһүлэрин аһын көрөн дьаһайан, сайынын оттуур ходуһатыгар тахсан оттоон, мастаан, эбэтигэр киирэн кустаан, балыктаан, төрөөбүт алааһын куулатыгар сир астаан, аныаха дылы олоҕун доҕоро буолбут тыраахтар тимир көлөтүн уруулун эрэллээхтик эрийэ-буруйа тутан олоҕун суолун устун аргыый айаннатан иһэр. Төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар эрэ буолбакка, Сахатын сиригэр биллэр-көстөр Аан Дархан олоҥхону толорооччу, тойуксут, оһуохайдьыт, аар алгысчыт олоҕун тухары туруу үлэһит буолан РСФСР үтүөлээх механизатора, албан ааттаммыт улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Аркадий Михайлович Захаров олоҥхоҕо хоһуйулларыныы дьоһун-мааны уйгулаах толору дьоллоох олоҕо бар дьонугар үтүө холобур буоллун, кэнэҕэски кэлэр кэмнэргэ кэрэ кэпсээн буоллун. Үчүгэйин аласпар илин халлаан имин суунан ити салгын түспүтэ күөх от хамсан көмүс уунан Күлүмүрдү көстүүтэ үчүгэйин аласпар, үчүгэйин аласпар. Хоту халлаан хоньун сабан хойуу тыаты үүммүтэ арҕаадабан анынаһан артык суолун тэлбитэ үчүгэйин аласпар Үчүгэйин аласпар көбүк ойон күөнэ хоньон күөлүм үөрэ сыппытам хонук хоноҥ хоһоҥ хойдон хобучуарын тарпыта үчүгэйин. Аласпар үчүгэйиэн аласпар чыпчап саалаах чы-ырыһыт чыычаах ылыҥы дайыта ыраах ыраах ыраас халлаан ылбырыйан ылыта үчүгэйин аласпар үчүгэйин аласпар Сарсыарда ити күн таххыыта сылдьа оҕустара сылдьан ыллаатаха хайда эрэ киһи настырыанньаланар, аны хайда эрэ ырыа бэйэтэ таххар курдук буолар этэ. Аны ол билигин кырдьан оннук суох буоллаҕа.